ASEAN la funsiona hanesan ne'e. Sempre iha negosiasaun. Tanba ne'e mak ami sempre ko'alia katak negosiasaun sira-ne'e han tempu, tanba ita hakarak asegura katak interese nasionál em cima de tudo. Interese nasionál mak sai hanesan ita-nia baze ba negosiasaun. Entaun, até ita-nia preokupasaun de, ok, ita, ema, ita tama ASEAN, ema tama mai arbiru de'it ona, ita-nia bisnis sira-ne'e ema estranjeiru mak mai okupa hotu, ita sai penonton. Ita nunka bele sai penonton. La iha Estadu membru ida até à data sai penonton ba nia dezenvolvimentu rai-laran. Ne'e provas. I la iha polítika esterna ida ke nia governu trasa i para prejudika fali povu. Não e nunca. Tanba ne'e maka ita hakarak hatete dehan katak polítika esterna ne'ebé ke ita-nia governu trasa até ASEAN ne'e, desde ke 1974 até à data, ho nia evolusaun ida ke avansadu tebetebes, avansadu tebetebes, i polítika esterna ida ke sei fó bem-estar ba povu, ne'e, ne'e ita la diskute tan ona. Tanba ne'e mak governu tau esforsu hotu, investimentu boot, atu dehan karik, husi 2011 até à data ne'e investimentu boot tebetebes ke governu investe ona. Tanba asegura ita-nia integrasaun ne'e atu fó benefísiu ba ita. I ita hola parte iha rejiaun ida ne'ebé ke ita atu tama iha organizasaun rejionál ida, ke ita hola parte ona ba, jeografikamente.